واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Wanja'an muga ndadosake sapa panjenengan limarang ingsun waziron ing pembantu min ahli sangka ahli ingsun Haruna ing Harun akhi ya sedulur ingsun usdud mugi
mugi ngiyatake sapa panjenengan bihi kelawan Harun azri ing geger ingsun wa asyrik lan nyekutake sapa panjenengan hu ing Harun fi amri ing dalem urusan ingsun kainu sambiha supaya nujaake sapa kita ka ing panjenengan kasiron kelawan akeh wa nadzkura lan eling sapa kita ka ing panjenengan kasiron kelawan akeh innaka satemene panjenengan iku kunta ana sapa panjenengan bina kelawan kita iku basira zat kang mirsani. Pada ayat yang ke-29 surat Toha, kemarin sudah saya terangkan bahwa ketika Nabiullah Musa alaihi salam disuruh menghadap ke hadapan Raja Fir'aun, beliau diberi doa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, doa yang terkenal, Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Doa ini adalah doa yang tren. Biasanya untuk anak-anak sekolah supaya hati diberi padang, istilah doa padang hati supaya cepat untuk memahami. Ini doa Rabbishrahli sadri wa yassirli amri. Untuk para dai-dai, pembicara-pembicara ketika dia muqaddimah membaca pembukaan itu nanti ada doa Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Agar supaya gimana? Ketika dia berbicara lancar, dia tidak ada down mental, demam panggung, dan ucapannya ini selalu bisa dipahami. Ini yang paling penting. Karena kadang-kadang ada seorang pembicara, ada seorang pengajar, ini blas yang diajar itu ndak mudeng. Ngaten iki. Mbah iku mangkar piye ya ora ngerti. Ngaten iki. Ini doa tren. Mulane doa niki perlu kita hafalkan dan alhamdulillah mungkin panjenengan sudah hafal semua. Pada ayat selanjutnya, ayat yang ke-29, waja'al li waziram min ahli Haruna akhi. Ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah, sarehne kula niki ijen, saya ini sendirian, mohon saudara saya Harun ini dijadikan pembantu. Istilahnya Nabi Musa itu ketika berbicara ini agak kurang memahamkan. Oleh karena itu ada satu penerjemah, ada yang menjelaskan, yaitu Nabiullah Harun alaihi salam. Beliau ini orangnya halus, bicaranya enak sekali. Itu Nabi Harun, lemah lembut. Kalau Nabi Musa enggak, keras memang. Jadi idealisnya tinggi Pak Guru. Ada idealis, waras sama Nabi Musa itu. Nah, Nabi Musa itu, Nabi Harun enggak halus ya. Jadi cara wong niki nek pamane berbicara, pernah saya terangkan pada suatu saat ketika Nabi Musa itu disuruh munajat oleh Allah selama 30 hari. Akhirnya kena sanksi 10 hari, berarti 40 hari. Gara-gara apa? Siwakan. Itu saja sudah merupakan satu kesalahan. Akhirnya kena sanksi 10 hari. Jadi selama 40 hari. Ini untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Waktu itu Nabi Musa perintah, Mas Musa, Mas Harun, tolong nanti
di kaum ini saya wakilkan sepenuhnya ke panjenengan. Tolong dijaga tauhidnya. Jangan sampai tauhid ini nanti akan berubah. Bani Israel itu memang orangnya antik-antik sekali. Mulane kadang-kadang zaman sekarang itu wong itu nek kandhanane angel itu mungkin itu ada sosok-sosok gentrah dari Bani Israel. Ngeyel ya wong ini. Ngeyel. Dadi ngeyelan ngoten iki Bani Israel. Masyaallah. Nganti sakniki ngoten wong ngeyel. Akhirnya apa yang terjadi? Dengan kelemah lembutan, dengan ramah tamah sekali Nabi Harun menguasai bekasnya atau menguasai kaumnya Nabiullah Musa alaihissalam. Akhirnya ada satu bencana bahwa ada Musa Samiri, terus dia ini membawa pedet emas. Pedet emas. Pedet emasnya itu bisa berbicara. Ngoten iki umpama sampeyan roh ngono padha ae nglongok lan gumun kira-kira yakin. Tapi dengan keimanan yang kuat tidak akan goyah. Memang ini sengaja untuk menguji keimanan para masyarakat kaum-kaum terutama Bani Israel pada waktu itu. Akhirnya itu orang-orang yang maunya menyembah kepada Allah, mengikuti kepada Nabiullah Musa alaihissalam, akhirnya itu ambil nyembah pedet emas, al-ijl itu pedet emas. Dulu sudah saya terangkan, mungkin sampean itu sudah lupa ini. Dari Musa Samiri, bukan Musa bin Imran. Musa bin Imran ini Musa yang diterangkan, yang diadopsi oleh seorang Fir'aun. Agar supaya apa? Ketika Nabi Harun ini menjadi pembantu saya, usdud bihi azri wa asyriku fi amri kainu sabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira. Agar engkau ya Allah ini menguatkan kepada Nabi Musa di dalam apa? Untuk membantu beban-beban saya. Jadi geger niki beban yang dipikul oleh seorang Nabiullah Musa alaihissalam, dan ada sinkronisasi urusan-urusan saya. Jadi akhirnya ketika ada urusan Nabi Musa ini nanti dikawal oleh Nabiullah Harun alaihissalam. Jadi ada satu fase, ada dua nabi. Sama dengan fase-fase terakhir ada Nabiullah Yahya alaihissalam, Yahya bin Zakaria, dan Nabiullah Isa bin Maryam. Ini fase-fase yang bersamaan. Ada dua nabi. Cara mriki niku ya ana Kudus, ana Sunan Kudus lan Sunan Muria ora ngoten iki. Dhewe nek liyane kan siji-siji. Mriki fasenya fase hampir sama ngoten iki. Lah, tujuan-tujuan kami ya Allah, saya dengan Mas Harun ini agar supaya mensucikan Engkau ya Allah sebanyak-banyaknya untuk membaca tasbih dan untuk zikir, mengingat kepadamu dengan ingat-ingat yang paling banyak. Innaka kunta bina basiro, sesungguhnya Engkau ya Allah terhadap kami-kami ini Engkau adalah Zat yang maha melihat. Jenengan iki mirsani ngeten iki. Basira mana nih? Qala dawu sapa Allah qad utita. Temen den paringi sapa sira sulaka ing penyuwun ira ya Musa he Nabi Musa. Allah dawuh, doamu tak kabulkan. Permintaanmu akan saya realisasi. Jadi akhirnya doanya Nabi Musa terijabah. Begitu akhirnya Nabi Harun diangkat menjadi nabi untuk membantu Nabiullah Musa alaihissalam. Ngoten iki. Nah, dan memang beban niku nek dipikul dhewe iki wabut. Wong Bani Israil kan sudah terkenal ngoten iki. Bani Israil niku nek nantang karo nabine iku mentah-mentahan. Saya akan beriman kepada Tuhanmu Musa.
Neng dengan syarat hatta narallaha jahratan. Sebelum kami bisa melihat Tuhanmu, melihat Allah dengan cetha welo-welo, saya tidak akan beriman. Lho ana wong potongan kok ngono piye. Kurang ajari temenanan. Kula mangke saya akan beriman kepada Tuhanmu, kepada Allah. Betul-betul saya akan beriman. Tapi dengan syarat saya harus melihat Allah cetha, wetok, welo-welo di hadapan saya. Langsung disambal bledek mati. Lho ngono ku wong Bani Israil itu ya tahu semua. Suambel bledek bar ngomong ngoten iki. Lho kira-kira nentuk jenengan iku ora mecicenen temenanan, wedine temenanan. Tapi ternyata ya mereka ya enjoy saja. Halah. Ya ngono ki jek gawe ukara ngoten. Wong Bani Israil memang antik ngoten iki. Ya kok nggih kisro. Masyaallah. Lan negara kan kleban wong Bani Israil repot. Desa anggar kleban keturunan Bani Israil mbok dadine. Ngoten iki. Walaqad mananna lan yakti temen paring kanugrahan sapa ingsun Allah alaika ing atase sira. Marrotan kelawan ambalan ukhra kang weneh. Idza auhayna ing dalem krana wus paring wahyu sapa ingsun Allah ila ummika marang ibu ira ma ing perkara yuha kang den wahyuake. Ila ummika marang ibu irama ing perkara yuha kang den ilhamake kang den wahyuake apa ma anikdi tegese nguncalna sapa sira fihi ing dalem Musa fil tabuti ing dalem peti fakdi mongko nguncalna sapa sira fihi ing dalem tabut fisl yammi ing dalem segara fal yulki mongko supaya nibake, supaya nguncalake sapa ummika fal yulki supaya nguncalake hi ing tabut apa al yammu segara bisahili kelawan gisik segara pinggir segara ya huz mongko ngalap mongko entuk nyekel hu ing tabut sapa aduwen musuh li marang ingsun wa aduwen lan musuh lahu marang Musa wa alqaitu lan nibake sapa ingsun alaika ing atase sira mahabbatan ing demen ing seneng minni sangka ingsun walitusna alan supaya den rumat sapa sira ala aini ing atase pengawasan ingsun. Ayat yang selanjutnya menerangkan walaqad mananna 'alaika marratan ukhra. Wahai Musa, sungguh sangat walaqad maknane yakti temen. Jadi sungguhnya ini double. Sangatnya ini double. Benar-benar saya Allah ini sungguh memberi anugerah kepadamu. Dalam sisi yang lain, ketika aku Allah ini memberi wahyu kepadamu, betul-betul kamu ini adalah satu anugerah yang besar dariku. Waktu itu ada undang-undang seluruh negara Mesir, di mana ada bayi laki-laki ketika lahir harus dilaporkan di negara. Ketika dilaporkan di negara dipateni, ngoten iki. Undang-undangnya ngoten niku. Dalam satu ayat niku pernah kula aturake niku ayat-ayat yang sudah paling depan di surat Al-Baqarah. Wa idz najjainakum min ali fir'auna, dan aku Allah ini menyelamatkan kepada kamu semua wahai Bani Israil min ali fir'auna, dari keluarganya Fir'aun, yasumunakum su'al adab. Wah, nek nyiksa itu banget lorone. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, ketika ada anak laki-laki bunuh, yang perempuan dihidupkan. Oh, ngoten niku.
Niku ayate wis ngono nggone surat Al-Baqarah. Waduh ibu. Niki juz 16 niki. Ngoten iki. Al-Baqarah juz 1 itu. Ngoten iki. Benar ini, undang-undang itu terjadi pada zaman Bani Israel ketika ada bayi laki-laki lahir harus dimatikan. Ketika wanita harus dihidupkan. Lah ini Allah ini akhirnya memberi wahyu kepadamu. Memberi wahyu kepada ibumu. Sampean masih ingat ibune Nabi Musa asmane? Masih ingat enggak? Lali nek nganane bar tak terangno ngoten iki. Heeh. Lali ya akeh urusane wis akeh laline. Kaya Yuyu are. Ngaten. Kaya Yohana are. Yohanida. Ngoten niku. Saya beri wahyu. Betul-betul saya beri wahyu. Begini ilham yang diberikan kepada Allah. Wahai Yohanida, ketika nanti anakmu Musa lahir, kamu nanti cepat-cepat mempersiapkan peti. Peti kira-kira itu ya panjangnya semeter persegi. Atau niku bayi dhisik kan bayi saiki kan beda. Nek bayi saiki paling 49 cm. Mungkin bayi zaman dulu itu ya lebih dari 1 meter. Wong dhuwure wong niku 15 meter ngoten iki. Nggih. Oh 30 dina niku nek diukur kan kira-kira kan ya sekitar 15 meter ngoten iki. Danan niku simbolik gedene kaya apa ngoten iki. Aja ngomong nek terus anune kaya sepira ngoten iki aja. Nggih. Wis pokoke gedhe wonge lah ngoten iki. Gedhe tenan iki. Wis dhuwur ngoten iki. Nek cara mriki ya kaya raksasa ngoten iki. Nah, ketika peti itu nanti sudah jadi, anakmu lahir, Musa itu nanti, langsung masukkan peti, terus taruh di Sungai Nil. Di Sungai Nil. Biar nanti kentur pokoknya. Jangan khawatir. Ketika nanti wis diantem ombak, banyu mili, dia akan mengalir nanti di situ, selamat pokoknya. Karena apa? Nanti dia itu akan diambil oleh musuhku dan musuhnya Musa nanti. Ngoten iki. Jadi Allah itu sudah bercerita nanti akan diambil oleh musuhku dan musuhnya Musa. Padahal Musa masih bayi, yaitu Fir'aun. Fir'aun itu sudah membuat undang-undang. Besok nanti kerajaan saya akan hancur gara-gara ini. Ada seorang bayi laki-laki, ya namanya ya Musa, dia sudah tahu. Tapi ketika Musa itu diambil, mau dibunuh Raja Fir'aun, Siti Asyah tuh nangis, jangan mas, harus dihidupkan. Karena kita tidak punya anak, kita adopsi aja, kita ambil anak, siapa tahu nanti dia bermanfaat. Yo nanti tak ambil, tapi nanti akan saya coba nanti, nanti kita tes. Saya piye yo? Ya antara geni mawa iku karo roti, milih ndi. Nek milih roti berarti bocah iki pinter sampeyan iku ngajar-ngajarno aku. Ngoten. Lah bocah niku sing dicipu kan yo ngoten niku, kira-kira meh dimlok rotine ngoten. Lah cekel malaikat Jibril sampluk kon nyekel mawa ngoten iki. Lah mawa cara manusia iki kan yo panas. Namanya manusiawi, punya a'radul basyariyah. Padha rasane. Begitu dimplok mawane Fir'aun ya tenang-tenang, ya berarti iki bocah gendeng iki ngoten iki. Mulane akhirnya bahasanya Nabiullah Musa itu agak kurang enak. Berdoa kepada Allah, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Jadi apa udari ini loh, bundelan-bundelan yang ada di lisanku. Yafqahu qauli, supaya Bani Israel ini memahami ucapanku. Ngoten. Dadi wau tak critakno pada awal, Harun niki mangke dadosno pembantu kula, Kang Mas Harun niki, supaya ben kula tambah kuat ngoten niki. Niki doane Nabi Musa. Dan sehingga kenapa kok sampai Allah mengutus kepada Ibu Yohanida seperti itu?
ketika ilham ini dilakukan oleh Ibu Yohanida dengan penuh keyakinan dan keimanan, ini perlu kanggo napa niki memberi motivasi terhadap panjenengan. Wong nek wis kuat imane, wong nek wis kuat napa niki keyakinannya, segala-galanya tidak ada yang ditakuti. Karena apa? Wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni. Donga niki donga kanggo mahabbah niki. Nanten niki nek Kang Rom niki biasane paham nek diterangno. Wa alqaitu lan nibaake, dan aku menjatuhkan 'alaika kepadamu mahabbatan rasa seneng minni saka ingsun. Jadi orang tuh ketika melihat Nabi Musa itu senang. Walitusna'a ala aini, dan kamu ini nanti di bawah pengawasanku Allah. Lah wis bareng nek diawasi Gusti Allah. Lah mula meh dipateni Raja Firaun ya jadi, karena apa? Di bawah pengawasan Allah. Aja pateni kan gitu kan. Gusti Allah nek karepe gampang ngoten iki. Gitu. Ini hal-hal yang luar biasa bahwa tentang masalah-masalah yang terjadi pada zaman lahirnya Nabiullah Musa alaihissalam di dalam situasi kaum Bani Israel yang ada raja besar Fir'aun ini. Makanya segalanya Allah yang menyelamatkan. Karena itu untuk kita mengambil satu kesimpulan bahwa ketika kita ini semakin kuat iman, semakin kuat keyakinan, segalanya selain Allah tidak ada yang